Shalom, haꞈ ve awˬ viˉ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le, awˬ to nyi ma co ha ha lehˬ dawˇ sha ve, chehˇ ha cawˬ sha cawˬ ve, bon biˇ shiˉ biˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'aw, April ha pa 11 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, htawˇ laˬ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Awˇ pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 8 hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 4 awˬ tawehˉ 8 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ zuhꞈ ve teˇ yanˇ, gawˇ lehˬ ve hk'aw zuhꞈ muiˉ k'a sheˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ la puiˉ ve yoˬ. Zuhꞈ mehˍ puiˉ ve 1959 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui USA le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo cawˬ ve New York venˇ awˬ hk'aw lo maˇ zuhꞈ ve pawehˇ teˇ maˬ te taˉ ve, maˇ zuhꞈ ve eˍ daꞈ pawehˇ teˇ maˬ te taˉ ve yoˬ ceˇ. A shaꞈ 32 hk'awꞈ hk'e gaˬ peuˬ ve Peter Tripp tehꞈ meh ve, Peter Tripp meh ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh oˇ ve eˍ daꞈ ve chi awˬ, hiˉ nyi tehꞈ ma ceˇ maˇ zuhꞈ ve, hiˉ nyi tehꞈ ma zuhꞈ muiˉ maˇ k'a tuˬ maˇ g'a zuhꞈ e tuˬ te leh eˍ daꞈ ve pa taw yawˇ g'aˇ ve, yawˇ g'aˇ ve pa taw kaꞈ laꞈ shawˍ kaꞈ teˇ laˬ g'a ve ceˇ. Oˇ dollar teˇ laˬ k'o oˇ teˇ co e maˇ jaˇ-oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, maˇ zuhꞈ zuhꞈ-e te leh hiˉ nyi gaˬ ve pa taw, nyi ma che che ve ve hpehꞈ ve, choˬ dawˇ oˇ dawˇ hpehꞈ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ tawˇ g'a puiˉ leh leuˇ ve, chi hk'e hpehꞈ k'ai pa taw, yawˇ ve yehˬ k'a kaꞈ k'awꞈ hpaˆ daꞈ-e leh yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve chi ve kaꞈ luˬ k'ai taˍ ve yoˬ. Yawˇ laꞈ shawˍ chi ma ma g'a kaꞈ yawˇ awˬ pon teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ taˍ. Chi pa taw, awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh, oˇ maˇ zuhꞈ zuhꞈ eˍ daꞈ ve maˇ heˆ, yawˇ maˇ zuhꞈ eˍ daꞈ ve chi chaw te tuˬ ve maˇ heˆ lawˬ tehꞈ k'oˆ leh maˇ k'awꞈ caˉ te-o ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a zuhꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ ve, paw la geh ve yaˇ ehˉ 300 pa hk'a gaˬ, teˇ nyi ve awˬ hk'aw leh 14 naˍ riˍ te leh 17 naˍ riˍ g'a zuhꞈ piˇ ve. Chi pa taw paw la ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ maˇ nawˇ leh zuhꞈ puiˉ jaˇ, zuhꞈ puiˉ jaˇ k'oˆ ve chi awˬ daꞈ jaˇ ve, yawˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. 300 pa te leh 1200 pa teˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, 12 naˍ riˍ leh 16 naˍ riˍ yawˇ g'a zuhꞈ ve. Zuhꞈ puiˉ jaˇ ve k'o, yaˇ ehˉ uiˍ vaiˇ ve le. Teˇ hk'awꞈ te leh ngaˇ hk'awꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ zuhꞈ ve awˬ yanˇ chi 10 naˍ riˍ te 14 naˍ riˍ hk'a gaˬ g'a cawˬ piˇ ve. G'uiˬ to paw to leh huiˍ jaˇ k'o, teˇ hkui teˇ zuhꞈ muiˉ k'ai ve k'oˆ ve chaw zuhꞈ muiˉ zuhꞈ yaˇ hk'a biˇ g'a yehˇ ve. Hkawꞈ hk'awꞈ te leh 12 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ k'o liꞈ henˇ puiˉ-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ 9 naˍ riˍ te 12 naˍ riˍ awˬ kaˬ lo zuhꞈ ve awˬ yanˇ g'a cawˬ ve, 9 naˍ riˍ i jaˇ-oˬ ve g'a cawˬ ve naˉ, maw jaˇ kaꞈ 12 naˍ riˍ chi yawˇ maˇ zuhꞈ leh maˇ hpehꞈ, zuhꞈ ve yaˇ maˇ maˇ g'a piˇ pa taw, awˬ taˇ i ve yaˇ teˇ hpaˍ k'o cuˇ yehˬ lo liꞈ henˇ k'o zuhꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ piˇ chehˇ ve, maˇ piˇ ve liꞈ henˇ cuˇ yehˬ lehˬ awˬ liˇ maˇ caˇ-o ve, awˬ hk'aˇ maˇ cawˇ ve tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve. 13 hk'awꞈ te leh awˬ hk'aw leh 18 hk'awꞈ hk'a gaˬ ve yaˇ nehˬ ehˉ le chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ ehˉ teˇ hpaˍ k'o, teˇ nyi ve awˬ hk'aw leh 8 naˍ riˍ te leh 10 naˍ riˍ awˬ kaˬ lo g'a zuhꞈ piˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e te zuhꞈ htaˇ yawˇ awˬ pon awˬ g'aˇ cawˬ leh uˉ nawˬ nehˆ vaiˇ ve naˉ. 18 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, i jaˇ-oˬ ve 7 naˍ riˍ te leh 9 naˍ riˍ g'a zuhꞈ piˇ ve. Oˇ hk'e htaˇ yawˇ awˬ pon, yawˇ awˬ to awˬ pon loˍ ve, nyi ma awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ to awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ biˇ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hk'a dehꞈ maˇ zuhꞈ le. Hpu shi ca jaˇ ve pa taw, hpu shi g'a gaˇ jaˇ ve pa taw le, shehˆ awˇ naˍ riˍ ceh tiˉ zuhꞈ ve kaꞈ cawˬ a paˆ. Zuhꞈ yaˇ i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le k'oˆ k'o, awˬ to kaꞈ hawˉ beuˬ hawˉ taˆ k'ai ve, k'awehˬ lawˬ-e maˇ k'ai-o ve le. Oˇ ve, oˇ k'awehˬ lawˬ-e maˇ k'ai k'o, nyi ma maˇ sha, zuhꞈ maˇ bvuhˆ le. K'awehˬ lawˬ-e maˇ k'ai k'o, nyi ma sha tuˬ ca kawˇ te laˇ k'o leh, oˇ leuˉ leh k'awꞈ hpiˆ k'ai-o ve le, maˇ zuhꞈ g'a ve hpehꞈ la ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ k'o, kanˉ te kuiˬ uˉ peunˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ hk'aˇ gu kuiˬ awˬ hk'aw lo, maˇ cawˇ-e ve, hpiˆ-e ve, yaꞈ-e ve, g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ la ve teˇ hpaˍ cawˬ la ve ceˇ. Awˬ to kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nu la ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ tcuhˆ tcuhˆ miˇ miˇ dawˇ nyi-a leh te ve te maˇ g'a-o k'oˆ ve, chaw awˬ hk'aw leh teꞈ a ve kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ awˬ hk'aw leh g'aˇ nuˇ leh paiˍ ve teˇ hpaˍ hk'e ca hpehꞈ la ve, kanˉ te ve kaꞈ maˇ awˇ maˇ k'awꞈ sho k'ai ve, chi pa taw maˇ zuhꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi a ciˉ kaꞈ maˇ daꞈ leh ngaˬ hui chaw htaꞈ awˬ bon maˇ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ zuhꞈ hk'e jaˇ k'o kaꞈ le, zuhꞈ hk'e jaˇ ve kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Zuhꞈ cawˇ ve hk'e maˇ zuhꞈ k'o kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw leh chaw yaˇ zuhꞈ tuˬ te taˍ ve law le. Mvuhˇ lawꞈ k'aw leh mvuhˇ hpeuꞈ G'uiˬsha te piˇ a ve k'oˆ ve chaw te deˇ maˇ heˆ. Chaw yaˇ awˬ mvuhˇ hpeuꞈ k'o zuhꞈ cawˇ ve kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ k'o aˬ miˍ awˬ g'euˆ k'awꞈ te leh mvuhˇ hpeuꞈ g'a taˇ vaˇ hk'e le k'awꞈ te leh mawˇ k'awꞈ hawˉ leh k'awꞈ guiˇ toˇ leh k'awꞈ pyawˬ toˇ leh mvuhˇ nyi tawˆ la gaˇ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ cawˬ zuhꞈ e ve yaꞈ nyi awˬ co e chi awˬ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve. Mvuhˇ lawꞈ k'aw teˇ hpaˍ k'o mvuhˇ lawꞈ k'aw kanˉ te ve teˇ hpaˍ k'o mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ aˬ miˍ tuˉ leh kanˉ te ve leuˉ leh, uiˍ la mvuh la leh paw la sha la ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ naˍ riˍ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ lehˬ, Kanˉ te yaˇ zuhꞈ yaˇ maˇ cawˇ ve le, hawˉ hk'aˆ paˍ k'o taˇ vaˇ ca te ve k'awꞈ la k'o, mehˆ k'o yaˇ miˇ ma chaw taˇ vaˇ ca te ve k'awꞈ la k'o, awˬ hpawˇ kanˉ k'awꞈ te yaˇ gaˬ, mvuhˇ hpeuꞈ k'awꞈ te ve, mvuhˇ hpeuꞈ kanˉ te leh mvuhˇ htiˇ leh k'awꞈ k'awꞈ la k'o, awˬ miˇ ma kanˉ k'awꞈ te yaˇ gaˬ, hk'aˬ hk'e htaˇ teˇ geh ca zuhꞈ leh hk'aˬ hk'e htaˇ teˇ geh ca chehˇ ve ne naˍ maˇ shuˍ. Oˇ hk'e maˇ te k'o kaꞈ yehˬ k'a huˉ yiˍ maˇ g'a ve awˬ liˇ chi hk'e hpehꞈ la chehˇ ve miˬguiˬ chi hk'oˆ lo, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'o, mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ cawˬ ve awˬ hk'aw leh zuhꞈ yaˇ k'oˆ ve teˇ maˬ lehˬ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve k'oˆ ve awˬ bon chi teˇ maˬ chi G'uiˬsha piˇ taˍ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve laꞈ shawˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve chiˇ mvuh le awˬ taweh hiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ zuhꞈ ve teˇ yanˇ, gawˇ lehˬ ve hk'aw zuhꞈ muiˉ k'a sheˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Maˇ k'oˆ k'o, neˇ neˆ chaˆ chaˆ le, awˬ zuhꞈ muiˉ k'a ve yehˬ miˉ tawˍ hk'e yoˬ naˉ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ faˍ maˇ liˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ aˉ cawˬ le zuhꞈ baˬ ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha ve awˬ bon ceˇ. G'uiˬsha awˬ nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ la g'a ve, ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a laˇ k'o suh a ve hk'e yoˬ ve a. Teˇ hpaˍ k'o zuhꞈ hk'awꞈ bvuhˬ ve le, chaw chu ve tiˉ maˇ heˆ, chaw cawˇ ve kaꞈ bvuhˬ ve law ve kaꞈ le. Teˇ hpaˍ k'o zuhꞈ hk'awꞈ bvuhˬ ve, teˇ hpaˍ k'o zuhꞈ mehˍ puiˉ jaˇ ve, teˇ hpaˍ k'o mui a kaꞈ zuhꞈ muiˉ k'ai ve, teˇ hpaˍ k'o oˉ k'oˍ teh k'o zuhꞈ muiˉ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, zuhꞈ muiˉ maˇ k'a, zuhꞈ muiˉ maˇ k'a ve chaw maˇ g'a caˇ leh laˇ maˇ k'oˆ, caˇ leuˉ dawˬ leuˉ cawˬ ve. Zuhꞈ muiˉ maˇ k'a chaw maˇ paw sha k'o paw sha ve kaꞈ awˬ leuˉ cawˬ ve. Zuhꞈ muiˉ k'a ve maˇ k'a ve chaw kanˉ maˇ cawˬ, kanˉ k'aꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve, dawˇ maˇ jaˇ ve, ponˬ leuˉ jaˇ ve, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ jaˇ ve, zuhꞈ yaˇ kaꞈ zuhꞈ maˇ g'a ve, zuhꞈ muiˉ maˇ k'a ve chaw teˇ hpaˍ daꞈ a dawˇ ve laˇ. Oˇ, aˉ nyaˇ zuhꞈ muiˉ maˇ k'a k'o maˇ k'oˆ laˇ k'o, yaꞈ shawˉ leh yawˇ nuˇ ehˍ nawˬ ehˍ te nyi ma maˇ sheh sheh te tuˬ a laˇ tuˬ ve. Chaw zuhꞈ mehˍ ve k'o chaw hk'a lehˬ zuhꞈ bvuhˆ a laˇ k'o lehˬ, awˬ bon daꞈ jaˇ ve, teˇ naꞈ zuhꞈ leh teˇ naꞈ tu ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ kanˉ maˇ cawˬ ve pa taw leh teˇ naꞈ zuhꞈ ve teˇ naꞈ tu ve chehˇ sha puiˉ ve. 127 pawˆ biˇ chi mvuh awˬ tawehˉ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ Yawˇhaꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ ve tehꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ ve awˬ ceuˬ hk'e k'oˆ a law. Liꞈ kaˇ laˇ ve teˇ hpaˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ ma ve kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu ve Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ oˇ hk'e k'oˆ a ve chaw hk'aˬ hk'e le k'o, G'uiˬsha lehˬ Yawˇhaꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ piˇ lawˬ ve k'oˆ ve, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ piˇ lawˬ ve k'o, chaw aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ haˍ ve maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ shoˍ shaꞈ ve maˇ cawˬ mehˍ, nyi ma sha ve ha lehˬ ve, oˇ ve aˬ maˍ laˇ ve k'oˆ ve, oˇ hk'e ve k'oˆ ve chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chi pa zuhꞈ mehˍ puiˉ jaˇ k'oˆ ve chi lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon tehˬ tehˬ ve yoˬ. Oˇ ve paw sha ve aꞈ maˇ caˉ daꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ ve aꞈ maˇ caˉ daꞈ, mawˇ jeˬ cawˬ maˇ ve aꞈ maˇ caˉ daꞈ. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 30 awˬ hk'aw lo, zuhꞈ muiˉ k'a kaꞈ maˇ hkiˉ ceˇ maˇ kawˆ ceˇ, te yaꞈ ve te hpiˆ ve maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve, yawˇ a canˇ paˍ maˇ cawˬ k'oˆ ve, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ yehˬ hko ko a ve kaꞈ mvuh jaˇ ve awˬ hk'oˆ, awˬ vuiˬ suhˍ lo daꞈ te leh maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a k'awꞈ shaw tcuh a sheˍ. Yehˬ miˉ hpeꞈ lo kaꞈ taꞈ shaw tcuh ve maˇ cawˬ leh, a shu laˬ gaˇ kaꞈ laˬ g'a ve chaw k'oˆ ve chaw teꞈ chiˉ kaꞈ te yaꞈ te hpiˆ ve maˇ cawˬ ve, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ 4 38 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ hui jaˇ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh, haw law k'oˍ awˬ mehˍ lo zuhꞈ muiˉ k'a sheˍ ve teˇ hkui tiˉ, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ te chehˇ ve kaꞈ yawˇ maˇ nawˇ, yawˇ zuhꞈ mehˍ jaˇ ve, hui jaˇ ve, zuhꞈ nawˇ la htaˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ ve g'aˇ yehˬ k'ai ve k'oˆ ve chaw zuhꞈ tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 19 ka nehˉ 5 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Eˇliˇyaꞈ kaꞈ te toˇ ve hui jaˇ ve pa taw teˇ hkui tiˉ zuhꞈ muiˉ k'a sheˍ ve, chaw teˇ g'aˇ yawˇ awˬ nawˬ leh caˇ tuˬ k'awꞈ caˇ tcuh ve teˇ pawˆ k'awꞈ zuhꞈ e ve, Yeˍzaˍbeˍlaˆ kawˆ leh hpaw toˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo Eˇliˇyaꞈ kaꞈ hui jaˇ leh zuhꞈ muiˉ ve k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo taˇ vaˇ kaꞈ maˇ zuhꞈ, taˇ hkuiˇ kaꞈ maˇ zuhꞈ te maˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve, zuhꞈ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ pa taw, teˇ hkeh g'a zuhꞈ kaꞈ teˇ hkeh zuhꞈ muiˉ k'ai ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ jaˇ ve k'oˆ chi G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw zuhꞈ mehˍ puiˉ ve k'oˆ ve G'uiˬsha ve awˬ bon chi ngaˬ hui g'a taˍ ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh tuˬ loˍ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ, zuhꞈ muiˉ k'a puiˉ ve mehˆ k'o zuhꞈ mehˍ puiˉ ve k'oˆ ve lehˬ, nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve maˇ cawˬ, dawˇ sha gaˇ sha cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ puiˉ jaˇ ve chaw zuhꞈ muiˉ maˇ k'a puiˉ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ leh nyi ma shoꞈ shaꞈ laˇ k'o, zuhꞈ muiˉ maˇ k'a ve kaꞈ cawˬ tehˬ tehˬ yoˬ. Ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˉ laˇ jaw ve cawˬ tuˬ yoˬ naˉ. Shu k'ai shu beuˬ laˇ ve maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn hk'aiˉ la ve pa taw, nyi ma awˬ hk'aw shoꞈ shaꞈ ve dawˇ maˇ leh mvuhˇ hk'a hteˇ awˬ hpawˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ zuhꞈ muiˉ maˇ k'a ve, nyi ma teˇ maˬ k'o ngaˬ hui bon yehˬ lonˉ k'awꞈ gu te ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ na g'a laˇ ve, lehˬ laiˉ ceuˬ k'oˆ laˇ ve pa taw, oˇ ve awˬ pon hpehꞈ bawˬ leh zuhꞈ muiˉ maˇ k'a ve cawˬ taˉ jaw ve, oˇ ve nyiˇ haˆ peuˬ k'o lehˬ zuhꞈ muiˉ maˇ k'a ve maˇ cawˬ. Dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma cawˬ a laˇ k'o, zuhꞈ muiˉ chi k'a maˇ g'a law k'oˆ ve. Chi pa taw zuhꞈ mehˍ puiˉ jaˇ ve chaw k'oˆ ve chaw nyi ma hk'aw dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve maˇ cawˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ ve maˇ cawˬ. Shu mawˇ ca hk'awˇ caˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Chaw hk'awˇ chaw naˆ hkiˉ kuiˬ kawˆ kuiˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw hk'aˬ hk'e ve zuhꞈ kawˬ g'a zuhꞈ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ zuhꞈ muiˉ k'ai leh zuhꞈ mehˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi G'uiˬsha ve awˬ bon laꞈ shawˍ tehˬ tehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve shaˉ hkiˆ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ k'o hk'a dehꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve k'oˆ ve chaw teꞈ chiˉ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, kawˆ kuiˬ hkiˉ kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ la ve teˇ yanˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ zuhꞈ muiˉ k'a maˇ g'a. le, zuhꞈ muiˉ k'a maˇ g'a laˇ k'o, oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, leuˉ leh yawˇ awˬ pon kawˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve, zuhꞈ muiˉ maˇ k'a k'oˆ ma awˬ chawˇ te laˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ taˍ ve yoˬ. Taw naˇ ve liꞈ ka naˇ ve 3, ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Nawˬ zuhꞈ ve teˇ yanˇ g'a kawˆ jehˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Teˇ haˉ mvuh hk'a htiˇ nawˬ gawˬ lehˬ g'a zuhꞈ tuˬ yoˬ. Kawˆ tuˬ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo hk'a biˇ chiˇ aꞈ ve teˇ yanˇ, aˬ htoꞈ ma hkiˉ tuˬ cawˬ le. Ngaˬ zuhꞈ muiˉ k'ai chehˇ htaˇ maˇ daꞈ ve awˬ tawꞈ ma awˬ pfuhˇ ma laˬ tuˬ tehꞈ maˇ dawˇ haˍ, chaw hk'awˇ chaw naˆ laˬ tuˬ tehꞈ maˇ dawˇ haˍ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hkiˉ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ ve pa taw, G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve hawˉ lo chehˇ ve chaw k'oˆ ve chi, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon g'a ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ nawˬ hk'aˬ ma haꞈ le, hk'aˬ ma yonˍ le k'oˆ ve chaw, nawˬ zuhꞈ ve aꞈ ceh nyi kaꞈ shiˍ hpehꞈ ve. Nawˬ leh zuhꞈ kuiˬ zuhꞈ ve kaꞈ hkiˉ chehˇ kawˆ chehˇ k'o, nawˬ G'uiˬsha maˇ yonˍ maˇ g'aˇ va ve aꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ kawˆ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ a ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ puiˉ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve, Chiˇ mvuh liꞈ 127 awˬ tehˉ 1 leh 20 mawˇ ve awˬ ngaˬ hui G'uiˬsha maˇ chehˇ k'o awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yehˬ kaꞈ G'uiˬsha maˇ chehˇ k'o awˬ bon maˇ cawˬ. Yehˬ k'a kaꞈ G'uiˬsha maˇ chehˇ k'o awˬ bon maˇ cawˬ. Shaw ve venˇ aꞈ shaw ve k'oˆ ve kaꞈ G'uiˬsha maˇ chehˇ laˇ k'o awˬ bon maˇ cawˬ. Kanˉ te caˇ ve k'oˆ ve kaꞈ, teˇ nyi mvuhˇ hk'a peu-eˬ awˬ yanˇ hk'a biˇ taˇ kawˍ leh kanˉ te kaꞈ, G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ laˇ k'o awˬ bon maˇ cawˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ haꞈ ve chaw htaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ tcuh ve yoˬ k'oˆ ve hk'a dehꞈ keu taˍ ve le. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ ve, yawˆ yan puiˉ ve, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ puiˉ ve chaw k'o awˬ hk'aw leh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, hkiˉ kuiˬ maˇ cawˬ, kawˆ kuiˬ maˇ cawˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon htaꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, zuhꞈ mehˍ chehˇ-aw laˇ tehꞈ yaꞈ shawˉ na laˇ gaˇ ve naˉ, aˉ nyi haˉ zuhꞈ mehˍ-aw laˇ tehꞈ na laˇ gaˇ ve, zuhꞈ maˇ mehˍ k'o aˬ htoꞈ ma hkiˉ tuˬ cawˬ le, aˬ htoꞈ ma kawˆ tuˬ cawˬ le, aˬ htoꞈ ma dawˇ haˍ tuˬ cawˬ le, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ maˇ g'aˇ va ve le, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ aꞈ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va leh chiˇ aꞈ piˇ k'o awˬ hk'aw leh dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ leh, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve pa taw yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ zuhꞈ hk'e jaˇ ve pa taw ngaˬ hui deˇ ve yoˬ. Zuhꞈ hk'e leh zuhꞈ poˬ zuhꞈ leuˉ ve kaꞈ tcuhˉ tcuhˍ tiˉ k'o awˬ bon maˇ cawˬ. Kanˉ maˇ te k'o maˇ g'a caˇ leh meuꞈ ve kaˆ ve gaˬ la ve pa taw hk'aw leh, zuhꞈ ve awˬ yanˇ chi chaw yaˇ kanˉ te ve heuˬ ve aꞈ nyi leh loˍ ve htaꞈ pa taw, hk'a dehꞈ zuhꞈ meuˇ k'a ve aꞈ mawˬ k'o leh, taˇ nawˬ piˇ a sheˍ, hk'a dehꞈ zuhꞈ piˇ sheˍ k'oˆ ve le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui ca te toˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, heuˬ leh teˇ hkeh zuhꞈ a ve te ve naˉ nawˇ nawˇ a ve, hk'e g'aꞈ zuhꞈ meuˇ k'ai ve hk'e le te a htaˇ k'o, shaˍ laꞈ lonˉ zuhꞈ a sheˍ law taˇ nawˬ sheˍ k'oˆ ve, hkehˉ chaw laˬ ve laˇ, tawˇ yaw gaˇ ve laˇ, awˬ maˉ caˍ laˇ gaˇ ve laˇ te a kaꞈ, zuhꞈ a sheˍ leh taˇ nawˬ sheˍ k'oˆ ve, zuhꞈ piˇ k'oˆ ve naˉ. Awˬ lawn k'o zuhꞈ ve k'oˆ ve chaw daꞈ ve, yawˇ heuˬ ve na e ve, yawˇ zuhꞈ ve htaꞈ taˇ tawˍ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, zuhꞈ yaˇ maˇ heˆ heˆ ehˍ k'awꞈ zuhꞈ ve k'o kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ mehˍ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ zuhꞈ a ve tiˉ k'awꞈ te k'o kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi k'o, Aˍdanˍ zuhꞈ a ve tiˉ te ve hkawˇ k'oˆ ve, Eˇvaꞈ htaꞈ neˇ haiˬ ca beˬ la ve yawˇ aˉ mawˬ. Eˇvaꞈ iˉ shiˍ shaˉ ca kuiˬ yawˇ aˉ mawˬ. Eˇvaꞈ iˉ shiˍ shaˉ leh ha caˆ k'oˆ leh piˇ a htaˇ teˇ pawˆ tiˉ ca kuiˬ ve maˇ dawˇ nyi-o ve, zuhꞈ nawˇ la leh viˇ vawꞈ te leh vaˇ keu ve hk'e le kaꞈ tcuhˉ kuiˬ ca cawˬ ve. Chi pa taw maˇ zuhꞈ ve, maˇ zuhꞈ cawˇ ve awˬ yanˇ k'o taˇ zuhꞈ. Zuhꞈ cawˇ ve awˬ yanˇ k'o hk'a dehꞈ zuhꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Zuhꞈ cawˇ ve awˬ yanˇ zuhꞈ ve lehˬ, chehˇ ha cawˬ sha leh awˬ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Maˇ zuhꞈ cawˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ zuhꞈ ve lehˬ, nawˬ htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ chehˇ haˍ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ hk'e ve teˇ yanˇ zuhꞈ kaꞈ zuhꞈ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va leh chiˇ aꞈ chehˇ ve pa taw, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve kawˆ tuˬ ve maˇ cawˬ leh, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu guiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui maˇ mawˬ kuiˬ lo G'uiˬsha nawˬ kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ haˉ ma ngaˬ hui zuhꞈ meuˇ k'a taˍ ve teˇ chiˉ kaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ leh daꞈ ve awˬ nyi suhˉ hk'aw g'a nawˇ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve hk'e le g'a k'awꞈ shiˍ ve pa taw, ngaˬ hui zuhꞈ yaˇ shonˇ leh hpu g'a gaˇ leh kanˉ te ve awˬ yanˇ ceh tiˉ yuˬ ve aꞈ kehˉ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'aˇ nuˇ puiˉ ve pa taw, awˬ g'aˇ biˇ la tuˬ awˬ pon jehˇ yaˇ hk'a dehꞈ yuˬ leh hk'a dehꞈ zuhꞈ puiˉ ve maˇ k'oˆ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui lawˇ hpaꞈ uiˍ leh sheˉ leh k'o, dawˇ haˍ tuˬ cawˬ leh kawˆ kuiˬ cawˬ ve pa taw zuhꞈ maˇ g'a. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve g'aˇ va ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ leh maˇ hkiˉ leh, hk'a dehꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ leh, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve pa taw chehˇ sha ve, chehˇ sha ve pa taw co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ. G'uiˬsha te taˍ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ k'awꞈ huˉ yeˬ g'a tuˬ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ ve hk'a shuˍ, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi kaꞈ ga la peuˬ. Shaˉ naˉ taˆ ve chaw teˇ hpaˍ k'o g'a jehˇ ve yoˬ. Gui to teꞈ to ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Shaˍ bawˆ ngaˇ hkaˆ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. A shu yawˇ k'ai gaˇ kuiˬ lo k'ai ve, toˇ gaˇ kuiˬ lo toˇ ve, shawˉ pawˍ shinˉ nyi bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon yaꞈ k'aw g'a k'ai ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi ma, mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ te leh mehˆ meuˇ na ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, nyi ma co ha hpawˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, teˇ nyi ma te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh keunˍ daꞈ ve hk'e ngaˬ hui hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a te ve hk'a peu-eˬ hk'a leh gu g'a hehnˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ ga laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ nyi ma kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve maˇ cawˬ leh, hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ ga laˇ sheˍ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ leh naˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw nyi ma shuˍ shuˍ shaˍ shaˍ, puiˍ puiˍ taˆ taˆ hpehꞈ leh maˇ ha lehˬ ve chaw cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˇ chehˇ htaˇ nawˬ ha k'aˉ leh ponˬ piˇ hpehˇ piˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ haˍ shehˇ haˍ leh dawˇ maˇ tawˆ leh dawˇ teuꞈ leh G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ na yuˬ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha na yuˬ puiˉ la tuˬ ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ bon k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ-oˬ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ haiˬ ve meuꞈ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ te leh, na g'a daꞈ ve baˆ hpehˇ daꞈ awˬ ceˬ te daꞈ ga daꞈ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a leh te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yehˬ k'a teˇ maˬ le htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ i ve maˇ k'oˆ, heˍ liꞈ henˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, ngaˬ hui hpehꞈ tcuh gaˇ ve ceh tiˉ ngaˬ hui maˇ nyiˉ te leh, yawˇ hui hpehꞈ tcuh gaˇ, yawˇ hui hpehꞈ gaˇ jaˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ maˇ g'aꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ ca leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ-oˬ. Ngaˬ hui yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha cawˬ ve hk'e, yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve awˬ paˇ awˬ keu ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ te chehˇ g'a tuˬ awˬ pon leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ sheˍ lehˬ ve mehˆ hpfuhˇ, nuˇ lehˬ ve tawˇ hkawˇ leh, daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ laꞈ sheh chi leh ga piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai tuˬ Awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Laiˉ hkawˇ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu ve awˬ hkawˇ ngaˬ g'a kaˇ. Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve htaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ yonˍ taˍ ve yoˬ. Laꞈ ka htaꞈ tiˉ ngaˬ yeˬ chehˇ vawˆ leh